ومعنى شهود الوحدة تلك الصلاة. Dan arti pandang yang satu di dalam yang banyak. هو شهودك بأن الله تعالى موجود في كل ذرة وجود, yaitu ialah pandangmu dengan bahwasanya Allah Ta'ala itu nyata ia pada tiap-tiap sesuatu yang diadakannya, شهودا ذوقيا, akan sabagai pandang pangrasaan, لا شهودا قوليا أو لفظيا, bukan dengan pandang perkataan atau tuturan. وهذان لا يفيدان, dan dua pandang ini, yaitu pandang qauli dan pandang lafzi, tiada berfaedah jua keduanya. Pengertian شهود الوحدة في الكثرة. Pengertiannya, هو شهودك, yaitu pandangmu. Pandang ini dengan mata hati lah. Syuhud, ya, pandang mata hati. Kalaunya nazar, nah, itu pandang wan mata kapala. Apabila syuhud ini pandang mata hati. بأن الله تعالى موجود, pandang mata hati dengan pengerasaan. بأن الله تعالى موجود, dengan bahwasanya Allah Ta'ala itu nyata ya pada tiap-tiap sesuatu yang diadakannya. Nah, nyata nisbah kudratnya, nyata nisbah iradatnya, ya kalo, nisbah af'alnya. Kita melihat saja apakah sesuatu nang bergerak, nang menggerakkan itu adalah gawian Allah, Allah Ta'ala nang ampunya, apa, yang punya gawi menggerakkan sesuatu itu. Nyata kalo tah. Tapi dengan ilmu aja, dengan zauqi, pengerasaan banar aja kita, dengan hati banar aja, bukan dengan perkataan. Perkataan nang bergerak itu makhluk jua ai. شهودا ذوقيا, akan sebagai pandang pengerasaan, jadi, ya, pengerasaan itu bandak dalam batin tadi. Artinya ilmu. Makanya ta'arif dalam suatu kitab, وصولك إلى الله وصولك إلى العلم به. Sampai engkau kepada Allah Ta'ala itu, arti wasil itu bukan wasil sampai jarak. لا مسافة بينك وبين الله, antara kita wan Tuhan ini kada ada jarak. Nang wusul kita wan Tuhan, sampai kita wan Tuhan tu وصولك إلى العلم به, sampai dengan ilmumu itu nah. Tahunya kita itu kepada Allah bahwa ini inya, inya ampun gawi misalnya. Itu syuhud pengerasaan kita itu, itu wusul ngarannya, wasil. Jadi orang wasil nang sampai saja, nang wasil itu ilmunya nang sampai, bukan orangnya nang sampai. Orangnya tetap di dunia ini, Allah Ta'ala kada di tempat, ya Allah. Sampai wan Tuhan, sampai wan Tuhan itu bukan sampai orangnya bertemu Allah Ta'ala, kada, sampai ilmunya nih. وصولك إلى العلم به. Itu hikam, وصولك إلى الله وصولك إلى العلم به. Sampai engkau itu kepada ilmu pengetahuan kada kepada Allah. Bukan dengan sampai dengan jalan-jalan ini. Dengan bahwasanya Allah Ta'ala tadi maujud, nyata pada tiap-tiap sesuatu yang diadakannya. Jadi ذرة الوجود itu sesuatu yang diadakan itu nyata, nisbah af'alnya kelihatan. Nah, pandang kita atau pengerasaan kita, شهودا, akan sebagai pandang, ذوقيا, pengerasaan banar aja. لا شهودا قوليا, jadi bukan dengan pandang perkataan. Nah, kada kawa mah perkataan. Kita munnya ada sesuatu, Allah Tuhan, itu jangan sambat di situ. Pengerasaan banar aja mah. Allah pahamnya itu. Atau لفظيا, atau tuturan. Perkataan jangan, tuturan jangan, pokoknya itu pang. Nang zauqi itu pengerasaan. وهذان لا يفيدان, dan dua pandang ini, yaitu pandang qauli dan lafzi itu, لا يفيدان, tiada berfaedah keduanya. Pokoknya keduanya ada manfaatnya, kita pandirakan nanti. Nah, semuanya yang perlu Allah Ta'ala, apa segalanya memang bergerak itu kan Allah Ta'ala menggerakkan, itu sepandang itu. Jadi, pada sana itu, bukan dikatakan, bukan masalah syuhud. Syuhud apa? Syuhud zauqi ini, syuhud pengerasaan ilmu kita aja tahu. Ya, makanya orang ahli ma'rifatnya ranai aja kan, nang bapandir di warung tu, ya nang شهودا قوليا أو لفظيا nih, pandir banar aja harat. Anunya memang kada. Jadi semakin tinggi makrifat kita Tuhan tu, semakin maawasi, mahawasinya. Kenapa? Setiap ذرة الوجود ini, setiap nang benda nang diadakan Allah Ta'ala ini, sesuatu yang diadakan Tuhan, semakin apa? Nampak makrifatnya lawan Allah. Nah, semakin nampak. Nah, lalu dari sinilah timbul kaina napa? Asrar. rahasia, yaitu ilmu laginya. Nang kalau kita sudah dapat memantapakan yang demikian ini, kawa memantapakan perkataan syuhudul wahdah fil kasrah nani atau syuhudul kasrah fil wahdah, kaya kawa sudah memakai, ini akan membuahkan apa? Ladunni, ilmu ladunni. Ladunni itu indi ngarannya ilmu itu datang dari sisiku, min ladun hakimin, dari sisi min indillah. Jadi ilmu ladunni, ilmu dari sisiku, di sisi Allah Ta'ala maksudnya. Tuh, salamai pengertian ladunni. Di sisiku, di sisi Allah Ta'ala. Ilmu ladunni, ya kita menyambat lo ilmu sisiku, ilmu dari Allah, dari sisi Allah Ta'ala, dari Tuhan mencurahkan kepada kita. Nah, cuma ilmu ladunni nang kita harapkan ini, kita kada kawa saira mengamalkan syuhudul kasrah fil wahdah nih. Walau kita behimat belajar, kada kawa mengamalkan. Terkecuali kita memutik di puhunnya. Coba ikam baguru ja kemana, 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 baguru lah. Kada kawa memantapakan ilmu ini kawa. Kan mudah aja bacanya nah. Kalau kada memutik di kabunnya. Ini apa tuh ya kabunnya? Ujar ulama tadi salama. Qulubul ahrar kuburul asrar. Ladunni itu ya asrar, rahasia ilmu, ilmu asrar ini kita ilmu ladunni. Kuburul asrar, qulubul ahrar. Pakuburannya ilmu ladunni ini andaknya di hati orang-orang nang merdeka, yaitu waliullah punya. Amun kada beguruan wali, itu kan ini. Ini tariknya pulang. Cari di ikam guru, kada mau mantap sampai ke mati mencari guru. Banyak belajar ilmu ini, tatap kada apa. Sebab kuburul asrar, qulubul ahrar. Kuburnya, pakuburan ilmu rahasia nih, andaknya gudangnya ilmu rahasia nih, qulub di hati, ahrar orang yang merdeka masih Allah. Orang yang merdeka dari Allah, dari sesuatu yang lain dari Tuhan hanya aulia. Masa ikam belajar dengan ulama-ulama biasa nang kada wali ini, kada kawa dapat ini, kada tertuju pakuburannya. Manyudut nang kada bamadu, apa habar? Mandulang nang kada ada bandanya. Ada pandulangannya. Pandulangannya ada, ada. Kada di situ andaknya. Nya Allah Ta'ala itu mempunyai ilmu laduni, memberikan ilmu laduni itu andaknya di hati orang-orang nang ahrar. Makanya itu perlu kita belajar kepada orang-orang nang ada jalur lawan, paling kada orang nang ada jalur nih, paling kada nih belajar ilmu nih, paling kada orang ada jalur. Ada aja tadinya jadi sub dealer ya kan nih, agen barang, agen cabang artinya tuh. Amunnya kada ada cabang lalu lakit sasan. Nah, dapatan wara, mendapatan ada harapan kan. Makanya kita jangan terpengaruh kepada pulang kono, kepada nang kitanya sampai MA misalnya tuh jangan terpengaruh tuh. Yang pentingnya nih kuburannya nih. Adakah kayak wadahnya nih? Adakah ini mengandung asrar atau kada? Itu tarik. Jangan marah. Qulubul ahrar, qulub hati orang-orang yang merdeka masih Allah. Orang-orang merdeka daripada makhluk. Kuburul asrar. Kuburnya, pakuburannya. Pakuburan ilmu laduni situ. Jadi kita mau hendak mencari ilmu laduni, dapati wadahnya. Di mana wadahnya? Ya aulia. Lain pada aulia. Sebab Allah Ta'ala kada menitipkan ilmu asrar ini kepada orang lain aulia. Nah, kasihnya. Inya dibaginya tamsil. Pak Presiden manjulung duit subsidi langsung ka Pak Pembakal, nah, liwat bupati, liwat camat, langsung ka Pak Pembakal. Amun kita langsung ke presiden mencari laduni, minta wan Allah Ta'ala langsung ka tulihi. Sudah, ujar presiden, kuinstruksiakan lawan pembakalan, situ juga ambil. Dia dapati pembakalnya. Hah? Maulah sih sudah kujulung. Subsidi itu sudah kubagi, ujar pembakal, lewat, ujar presiden, lewat pembakalan. Kada mungkin pembakalan kada manu, cuma ikam balanja kada patuhnya. Kalau takalahi pembakal. Atau i'tirad wan wali. Nah, itu bacanya. I'tirad wan wali, magi padahkan kada bali nah tuh gini ya. Ha. Inya kujulung sudah lawan apa? Pambakalan. Jadi kita mencari, jar presiden situ aja. Bukan aku kada manjulungi, kada. Aku kada tahu lagi sana tak. Sudah. Kukuburakan di situ, kuandak wadahnya sudah jadi sub dealernya tah, pambakalan. Hubungi kan tah, saban tahun dapat ja subsidi tah. Ya lah. Amun banpres kena baisa pulang. Itu jazbah ke sana, banpres itu. Nah, ini sama aja kan pemerintahan ini lain pang. Banpres lah, di banpres lah. Ini terkait lah, nama makalahnya kan. Banpres ini ya lah. Nah. Nah, itu langsung jazbah. Langsung perorangan. Nah. Langsung perorangan. Tapi dia langsung pambakal jua permohonan. Nah, maulah permohonan tuh pambakal dulu, camat, kita tembusan sampai ke bupati, bupati ke gubernur, gubernur, lalu ke presiden, presiden. Langsung aja. Bukan kada tahu presidennya, tahu aja nya, cuma nya peraturannya itu. Hubungi pambakal dahulu, sini itu camat, hanyar itu kena naik pulang ke atas ke bupati, bupati ke gubernur, gubernur terus. Tembusannya tuh, amun kita kada badan, kita kada dapat jua banpres. Iya. Hah, kawa lah kada ada hubungan pambakal ya? Hah? Kada kawa kan ya? Untuk dapat subsidi kada kawa, banpres pulang mah kawa. Iya. Jadi mun orang-orang diangkat Tuhan jadi aulia pasti ada hubungan lawan aulia. Iya. Ha, nah, kemudian jar Hikam dalam Hikam sidin di akhir Hikam itu, di awal juzuk kedua. Subhana man lam yaj'alid dalil ala awliyaihi illa min haitsud dalil alaihi wa lam yusil ilaihim illa man arada an yusilahu ilaihim. Ini syahid yang terakhir. Tidaklah dapat berhubungan kepada wali ini. Walam yusil ilaihim, tidak Allah Ta'ala sampaikan kepada mereka itu aulia. Orang itu tidak dapat berhubungan kepada aulia illa man, terkecuali orang arada yang menghendaki Allah Ta'ala, ayyusilahu ilaihi, Tuhan hendak menyampaikan kepadanya Tuhan, ilaihi ilallah. Ini syahid. Artinya buktinya tah, orang itu nah tidak dapat berhubungan dengan aulia secara akrab, terkecuali orang itu diangkat Tuhan akan jadi wali, makanya tertahu hubungan. Takarubut berataan, sebab Allah Ta'ala, inna Allah Ta'ala, inna Allah Ta'ala sangat apa ghayur. Artinya kaya cemburu banar, aku dah pun waliku, wali wali junya. Oh, dah kan baik kam. Kisahnya, misalnya, ha? Ada maunya ngawanakan. Itu ja, kawan bapak Tuhan wali-wali wali ubang itu. Kada mau takanan, kada mau mematuhi. Itu pang habis kisah, ha? Amunnya karena sayangnya, illa man arada ayyusilahu ilaihi, orang nang pacang jadi wali, takarubut banar wali habis kisah, ha? Patuh banar hanya habis kisah, ini ada kisahnya lagi, ya. Urang tu wali sudah jelas lah. Urang nang pang batuhan batuhnya itu pacang jadi wali. Urang tak paling kada di akhir hayat jadi walinya. Illa man arada ayyusilahu ilaihi, itu di awal Hikam juzuk kedua, selama cari Hikam. Subhana man lam yaj'alid dalil ala awliyaihi illa min haitsud dalil alaihi wa lam yusil ilaihim. Ini syahidnya. Tidak akan sampaikan Allah Ta'ala kepada mereka itu awali illa kecuali man arada, orang nang Allah Ta'ala menghendaki, ayyusilahu ilaihi, disampaikannya kepadanya. Mun urang kada pacang sampaiakannya, dah pun guru situ malah mencerat. Atawa guru aja sama-sama itu tu pang dah, apa lagi? Ya, di situ aja. Makanya itu para aulia bahari, orang-orang bahari, mun kaya si Sulaiman Jazuli itu sidin wali kan. Anak murid sidin 12.000 ikung, 12.000 wali, wali kada angkat Tuhan. Ini, nah, sahubungan berataan wan situ, kasih sidin berataan. Nah, dia wilayahnya orang tinggi mana, wali-wali berataan. Anak buah sidin. Nang karamatnya sampai ke ini masih ada karamat sidin nih. Nah, jadi ya tah, karangan sidin. Sahabat tinggi pada aulia, aku pangkat berataan, berataan sahabat Nabi, dasar gurunya harat. Siapa ya anak Nabi kita gurunya? Giringan guru jua harat. Lalu berkatnya kamu, kamu murid, dasar gurunya anak uyuh sih, nya mau pang. Uyuh jua, makanya kita jangan muntah ini uyuh-uyuh berataan. Ya kan nih. Nah, kan gurunya uyuh. Jadi nah. Karena ada jua nang pina anu lah. Kau mau ada tunggu amuntai kada lah. Katuju mewadahi urang. Nah, karena nang pengarang Darun Nafis jua ada. Apa? Masih urang ada Allah Taala, apa kabar? Nah, orang tu ada Allah Taala misalnya kita wadah, kitab sidin kita sambat, dah lah hadapan. Tamu si kakasih ku aja lah salah. Dah hadapan kan pambakal emang buhan bupati. Biar kaya apa pun rakyat sakit. Inya kok handak mampihi pambakal kawa, buhanku jar bupati. Nah, ini umpama aja lah. Kada kawa, kada kawa, kalau kaya apa aja. Buhan urang. Andai kata salah jua di rakyat kan. Inya kan salah di rakyat kan seminggu. Anu nih urang wali-wali ini kada kepikiran kada makhluk nih bagus aja nya saya jua nah. Nah, laporan lah tanda aku mampihi nurunan pangkatnya itu langsung ka Allah Taala itu macam-macam kalakuannya marah kita. Sama aja pambakal nih luput gawian lawan kami apa sebelaan. Duit subsidi kada gawiannya tapi bubuhanku aja jadi bupati kita kawa itu mampihi. Walau kaya apa permohonan. Ya kalo andai kata pang itu. Kada kawa. Urang nah intim banar. Habis kisah, angkat telepon habis kisah. Nah, dia jadi kami pang handak mancari ilmu rahasia tu cari subdealer ni. Cari subdealer bujur-bujur. Kita jaku madahakan ini lah. Cari bujur-bujur subdealernya ta. Ada subdealer tu bujur-bujur aginnya nang ada bisi. Kita mencari speedometer ikam lah kada akan anu Kalibalangan dah taga. Mencari ka toko nang bubuhan siapa nang bajual keyakinan ta. Nah, jadi ini ada jua sudung-sudungnya kan di sini. Tapi urangnya sugih jua. Lagi pinangan barang makanan. Yang mana? Ini sugih jua pinangan nahu. Harat. Ini sugih jua pinangan pati harat. Ada ini gaduh-gaduh dari bisi apa, sabuting pernah nukar dah sabuah speedometer kada ada jua speedometer sabuhannya. Maka tokoi urang hilang am sudah apa lagi ya. Nah, bujur-bujur tu bujur-bujur agin bujur agin pinangan nang ini ingatnya. Iya kuburnya kuburannya ada situ. Maka Allah Taala nyatakan kada maandap laduni itu terkecuali qulubul ahrar, di hati orang-orang nang merdeka amma siwa Allah. Cari ai kamu di Allah dunia ni. Kada hamba. Hah? Kada hamba. Abdullah bujur tuh. Kada Abdul Ghair kada. Ha, jadi ini ngalih banar kita nih. Ya, kita ni salah ngaji pang ngarannya. Ya, dah, kita kan mengaji boleh muzakarahan aja lah. Apa muzakarahannya jangan mengaji itu nih. Muzakarahannya anu. Cari itu nih nah, aslinya nih. Makanya nah, jar sidin, kalau jar Syekh Abdul Somad Palembang nih. Wa bihi hasala lana jazbul ilahi. Dengan sebab Syekh Somad melajari kami, kami langsung dapat jazab ilahi. Masih mengucap mengisahkan dengan tamat ini dapat jazab ja langsung sidin. Buhan Abdul Somad Palembang nih. Abdul Rahman lawan nang siapa? Muhammad Arsyad lawan nang Abdul Wahab Bugis. Dapat kawan dapat tu kan kawat hasala lana jadi hasil bagi kami jazab ilahi. Nah, maajar siapa orangnya? Nah, Syekh Somad Madani. Nah, maajar kan kaya apa aja sih? Ya, makanya kita muzakarahannya orangnya nih. Mun dasar aginnya nah, manunjukinya. Kaya ini, kaya ini caranya manunggang. Nah, bilangnya langsung di sidin. Nah. Jadi aku tuh kada membedakan ikam tuh mengaji ke lain tuh kada. Ngaji, ngaji, kan silakan ya ngaji ke mana, ke mana ngaji. Cuma lain jalur maunjun tuh. Ah, maunjun kada sering iwakan. Potongan agak pang jua lah. Nah. Kaya apa? Amunnya kada iwaknya ada kan. Hah? Kita unjuni. Nah, ini kan mantok, habis kan kayanan. Nah, itu dari caritaan kita. Nah. Jadi bukan sabarataan ulama itu nang mengandung ilmu rahasia ini. Tapi setiap orang nang mengandung ilmu rahasia, orang itu alim. Tapi kada sabarataan orang nang alim itu mengandung ilmu laduni. Entah. Munnya kada suah nang anu balajar bujur, atau kada suah baguru kepada orang nang wasil jua, si wasil ni baguru kepada wasil, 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 sampai ke Rasulullah. Nah, itu nang mengandung tu. Nah, ada bisi wirasah nih. Wirasah nih harus, oh, itisal, anu, anunya nih, sambung menyambung, sambung menyambung, menyambung. Nah, ini baguru kepada wali, ini wali, ini baguru kepada wali, ini wali, ini. Tidak ada putus. Nah, makanya saya dapat ditakrifkan oleh Ibnu Athaillah dan Hikam tadi. Walam yusil ilaihim nih, kada kawa baguru lawan wali ini, melainkan orang nang akan diangkat Tuhan jadi wali jua. Illa man arada, orang yang menghendaki lah Allah Ta'ala, ayyusilahu, disampaikannya, walau ini kada sampai, tapi urang disampaikan Tuhan kena. Kalau orang tu baguru kepada wali, bujur-bujur baguru, imbah itu tidak akan digurukan Allah Ta'ala kepada orang itu, terkecuali inya tadi akan sampaikan Allah Ta'ala jua kepada Allah Ta'ala. Nah, ini tentu ciri orangnya. Orang nang pernah sakarubukan lawan wali ini nang sakaguringan saapa sagalaan nih. Nah, kita patuhan kada paranyahan. Nah, makanya itu orang nang pernah kaya itu, jangankan nyak, apa ngarannya, berkatnya aja nih jadinya banar nih, orang-orang paham. Berkatnya aja jadinya, bakasnya minum kan minumnya habis. Inya pernah nih. Oh, ini orangnya sudah wali, wali Allah Ta'ala. Mungkin kita harap si muridnya aja sudah harat. Sudah sunatullah sudah kaya itu. Maandak laduni, amun ikam mandapati surang, jauh sikit, harapan dah. Kada kana wadahnya. Kada kana wadahnya. Hanya kakanakan mangaji-ngaji ilmu hakikat, takuni, jaku judulnya urang dahulu. Contoh, contoh aja ah dahulu. Aku contoh lah kada dijawab. Kita nang gigir-gigirnya nang ahlul kada aku umpat tulak. Kadang umpat di rumah. Aku surangan nang kada nang mendatangi. Aku mariksa deh ikam. Rubbama waqa'a khayalatun li aqwamin zannu waqa'i al masyayikh. Terkadang bisa terjadi kepada suatu kaum, jar sidin. Nah, waqa'i, segala kejadian-kejadian masyayikh nih. Kan mudah-mudahan kaya wali urang tu. Itu lain sidin sebut. Zannu, banar aja menyangka banar mereka. Waqa'i al masyayikh. Lamunnya kada ada gurunya, jalurnya sampai ke waliullah, sampai ke Rasulullah, kada harapan. Kutakunakan aku guru mananya, sekolah napa? Sanawiyah aja napa? Dapatnya oleh dah. Kerja itu kan kebanyakan juga. Cuma kita ada, artinya boleh jadi jua pang, artinya banpres langsung nih. Bisa jua aja aku nih banpres langsung. Banpres ini langsung. Ya kok lama muntai tetangga tatiarap beritaan. Zannu waqa'i al masyayikh sampai jangan sari apa nama ikam? Oh, tahu apa tuh jangan saja nah, napa coba umpat marga-raga aku pia aku kada harat banar kada pikir sebuah pajuban ja itu ja aku ja. Namanya aku dapat jua nih. Beliau ini nang banun. Ah, ini ya deh. Ada betakon, ada betakon, ada ngaget. Cuma aku minta Jepang ucap pulang ya, kalau punya saya punya asli karena buktinya ada ya, Pak. Itu luar biasa karena mun nang man sabaqat lahu minallahil husna misalnya, tahu kawa Jepang lah. Dasar orang tadi karena Tuhan tak kayak saya Jepang enggak? Ya, banpres langsung deh. Banpres. Bisa aja sudah, bisa Jepang juga. Kalau aja dasar salik, suluk, kada kawa kada guru, mesti ada anunya, kada kawa laki-laki tandanya sasana. Kutakunakan tu kuitannya SMA, guru bukan alam dah. Paniniannya kada ada alifnya lalu. Kada mau ada bacanya kita kan aja kalau umpat lah. Bukan haji CS, membawa haji CS, Pak. Haji Supian kawan CS, anu, nang anu kena. Bawanya guru aja, minta tolong kena. Ini ada kalau yang apa namanya. Kada menempas kitab, periksa, periksa di kitab aja sebenarnya. Oh, di kitab. Rubbama waqa'a li aqwamin khayalatun yazunnunaha, misalnya, yazunnunaha waqa'i al masyayikh. Periksa aja orangnya, baguru kada suah, apakah? Kada suah guru, paraya lah tadi. Yazunnunaha waqa'i al masyayikh. Sangkanya iya yang dikaya wali. Padahal lain. Tahu jua kan. Nah, iya kan, makanya itu waqa'a li aqwamin ini orang, misalnya orang kada amal kayak ini. Datang muda-muda atau yang kaya karamat dakun sana apalagi dah nyangka, tapi bunyinya ada. Ah, jangan. Bukan pasti jua pang salah lah nang itu aja, mana kita tangguhannya jua. Inya tangguhan, sorang tangguhan. Nah, ini apa kita terus ini deh. Ini jadi apa kita tinggalkan. Ini apa kita? Mana pengen baca ini bahannya ya. Hah? Si Amin, Amin itu nih. Aku takon wan si Hadi nang apa, himat ka, ada kan kok kita kan sudah tuh kayak aja nang lima aja. Pokoknya kok kitab nang ya, cadangannya tuh tingginya kitabnya. Enggak ahli. Jadi langsung tahu baca tuh. Nah, bisa ini lagi ini tahun 2. Jadi ini kayak nanya kocok-kocok situ coba kayak naik kalau lah. Hehe, jadi kada siapa nyalam deh. Artinya belajar aja saya ini. Kada, karena waktu mangikiki hilang kan. Hilang. Ini kada kocok kayak nah nyala. Kita kan orang ya, kalau kita kan biasanya kan ya tidak pernah ada ya kan gunung dikejar ya kalau nih. Makanan desa bujur asli jua kan itu buatan itu dia no nih. Aku pina nang betukun pondasinya ya udah untuk entah. Nah, kenapa kita? Makanya aku ragu masih. Ragu tuh mana misalnya ikam tuh. Jadi ikam tuh cukup jembatnya anunya sama pelangis kita. Kita paham aja. Kada kawa orang tuh kada beguru. Asa salik kita misalnya di sana salik nih. Asa orang tuh salik, kada kawa mendapat karamat tuh kada beguru. Ada gurunya ada orang tuh. Nah, kemudian ada jawab layak. Wa hadzani la yufidani lah. Dan dua pandang ini tidak berfaedah nama dia. Kalau hanya perkataan dan lafzinya aja, perkataan dan tuturan aja kada gunanya gitu. Jadi ilmu ini dapat dipandir ngarannya. Apa? Dapat dipandir, nah begini hati aja nah mandam. Mun urang mamandir lain tak. Kada asli urang tak. Nang kawan ini dekat nang bujur-bujur nah ilmu ini kada pandir. Ini pengerasaannya aja. Nah, kemudian tuh deh, jarang banar orang tuh kawa maamalkan ini lamunnya kada napa liwat guru. Guru napa deh? Guru nang ada mengandung apa ya? Asrar ini entah. Wa ma'na syuhudika bi anna Allaha mawjudun fi kulli dzarratil wujud syuhudu huwiyatihi wa qayyumiyatihi wa qudratihi wa 'azamatihi min ghairi hululin wa ittihadin. Dan bermula arti pandangmu dengan bahwasanya Allah Ta'ala itu maujud, nyata ia, fi kulli dzarratil wujud, pada tiap-tiap sesuatu yang diadakannya. Syuhudu huwiyatihi, ialah pandangmu akan zatnya dan qayyumiyahnya dan kekayaannya, wa qudratihi dan kekuasaannya, wa 'azamatihi dan kebesarannya, min ghairi hululin han. Entah. Jadi kita memandang Allah Ta'ala maujud fi kulli dzarratil wujud itu maknanya, nah, pandang akan zatnya atau pandang kekayaannya aja dulu. Pandang zatnya ini nang kada, nang laisa kamitslihi, gitu lah. Pandang kekayaannya, pandang kekayaannya sudah. Atau kudratnya, nyaman kayak yang kudratnya aja dulu. Allah Ta'ala nang manggarakakan ini nah. Nang mandiamakan ini nah. Nang mamanasakan, nang mamajak. Awalan dulu sebenarnya tah. Itu semuanya apa aja yang terlihat, oh inya nang tukang anu, inya nang tukang anu, anu tukang ini. Betul tak? Wa 'azamati dan kebesarannya. Min ghairi hululin, dengan tidak ada bertempat Allah Ta'ala di situ, di tempat itu dah. Bukan pun bari kerikit situ kada. Wala ittihad, dan tiada pulang bersatu. Ittihad kada, satu kada. Wala ghaibah, dan tiada pulang ghaib. Bah, beda ka Tuhan. Kada jua. Pokoknya kada, kada, kada. Zahir kada, bertempat kada, terpisah kada. Bertempat kada. Kadada umpamanya tu pang. Amunnya bapisah, karena itu ada umpama. Atau bertempat ada umpama. Pokoknya ada umpama tu pang, melainkan yakin. Nah, handak untuk memantapakan yakin tadi, nang kisah ada nih. Nah, sudah si pang kisahkan nenek. Nah, mun masih mangaras jua saya kira. Dahulu tampar sakali. Nah, tampar sakali, bincul. Sakit kah? Sakit. Mana sakitnya? Sakit tu pang ja, di mana andaknya? Adanya sakit di mana? Sini di panjai, anu kan pang adanya. Iya, mana? Iya. Nah, mencari zat Tuhan, mencari zat Tuhan, mencari ada sakitnya tahu aja. Ada sini panjai tentang mana? Sakit gigi itu tentang mana sakitnya? Sini ini panjai di mana? Ya, ibit adanya sakit nih. Jauhakan ada sakit nih. Nah, ada, jauhkan adanya tuh. Kan ada lo kita yakin kada, kada kah? Nah, mun yakin tu ada di mana adanya? Adanya sakit, adanya bincul itu cari. Adanya sakit bincul itu cari. Apalagi adanya Tuhan. Tapi yakin kada kita? Nah, itu kita bang boleh. Orang pina terlalu karas, tampar sama kali. Laris leh. Iya. Nah, ini lebih tuha ini sudah kacamata. Aja ada nang batat nih. Nah, Nah, handak sugih, kada usah lah. Hah? Iya. Handak sugih, kada usah lah. Lain tah. Jadi nang kada hulul, kada anu dah betampat ada, kada semua ada tu pang. Ada. Sakitnya tu ada. Anu ya. Tapi ya mencari Tuhan mungkin ya kada kawa. Mencari nang baharu aja kada kawa kita. Mencari sakitnya gigi itu ada isi pang sakit nah. Bintang mana? Bintangannya sa. Hah, bukuannya kan ada. Jadi mengadakan adanya tu intang mana? Cari pang, jaka bajulur adanya tu, jaka kita ada, jaka kita nah adanya ada nah, babuku minjur ada nah, kita nah ada nah nih. Sekarang sakit gigi tu ada jua, cariakan sakitnya. Yakin, kalau kami yakinnya aja. Nah, itu zauqinya nih, rasa kita tu ada. Ngalih ikam misalkan ikam kada tu jarang nang ada merasa gigi tu udah kawa. Kok misalkan bisa ada lubang dah. Itu tah. Syuhud itu pengerasaan kita nah. Pengerasaan kita kan. Wal hasilu annal maqama maqamani. Maqamul fana wa maqamul baqa. Ini wal hasilu. Ini sekali lagi itu kan ini sekali lagi dua kali lagi. Nah, paling dua kali lagi nih. Sekali kan saku tamat juga nih. Kita ini sudah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hasilu annal maqama maqamani, maqamul fana'i wa maqamul baqa. Wa maqamul baqa'i a'la min maqamil fana, li'anna maqamul fana maqamul ahadiyah. Wa maqamul baqa'i maqamul wahidiyah. Wal hasilu annal maqama maqamani. Hasilnya, ringkas kata aja sidin, annal maqam, bahwasanya maqam itu ada dua maqam. Ini maqam lain wan hal lah. Ini ada hal, ada maqam. Kalau maqam ini sudah barang nang mantap, maqam harusnya, ta'rifnya di kitab tasawuf ta. Apabila hal masih berubah, masih dalam tatapan, itu hal ngarannya. Hal aja. Arti annal hal, ahwal, hal, hal itu masih dalam berubah. Orang tu kada mantap belum, itu ngarannya hal. Warid nang datang ke hati itu apabila masih bahanu datang, bahanu bahilang, bahanu datang, bahanu hilang. Nah, ini ngarannya hal ngarannya. Ini khatar nang datang-datang banar hati. Bahanu datang, bahanu hilang, bahanu datang, bahanu itu hal ngarannya. Sama aja pada datang dari Tuhan. Jadi kalau sudah mantap, kada ada berubah lagi, itu maqam ngarannya. Orang tu sudah diisi maqam ngarannya. Nah, itu ya. Jadi nah, kalau kita ini masih hal aja ngarannya. Bahanu ingat, bahanu kada. Nah, anda orang sudah bermaqam itu mantap. Kada berubah lagi. Wal hasil annal maqama maqamani. Ya, ringkas kata di sini maqam itu ada dua. Maqamul fana. Pertama maqam fana ya. Maqam fana ngarannya. Wa maqamul baqa, dan yang kedua maqam baqa ngarannya. Ini maqam itu dua macam, artinya maqam fana dan maqam baqa, nah itu aja. Wa maqamul baqa'i a'la min maqamil fana. Dan maqam baqa itu lebih tinggi daripada maqam fana. Namun baqa lebih tinggi derajatnya, namun potongannya taharat fana. Potongan taharat fana pada baqa. Tapi nang bujurnya harat maqam baqa pada maqam fana. Perbedaan antara maqam baqa lawan maqam fana itu ketika Aisyah, Sayyidina Abu Bakar mananya Aisyah ketika sidin kedatangan hadis apa? Kelepasan daripada hadis ini, hadisul ifk. Ujar Abu Bakar maani Aisyah, "Usyukuri Rasulullah." Qala, "La asyukuru ahadan illallah." Qalat artinya, "La asyukuru ahadan illallah." Ketika datang wahyu kepada Rasulullah, kelepasan Aisyah daripada hadis ifk, hadis dakwaan berzina. Yang orang-orang bahari, Aisyah itu bulik perang. Anu, kangkalung sidin ini gugur. Kangkalung anu Aisyah ini umpat di perang sidin bahari. Kangkalung gugur, imbah kangkalung gugur itu, maka artinya anu, kamarian sudah. Kangkalung gugur, lalu sidin saya anak kangkalung ini. Lalu sidin membuliki, menghalang ambil kangkalung itu. Mencari, keluar pada barisan, mencari tinggal kalung itu. Kada tahaga jadi anu pasukan terus jalan. Bisa. Oh, tapi sahidin tadahulu napa? Tadahulu pasukan ni, urang kada mengira pang pada Aisyah keluar pada barisannya. Cari, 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 kada ada jua. Akhirnya sidin napa ya? Tapisah. Bingung, kada kawa mencari anu lagi. Anu nih, hilang lah pasukan nih. Lalu, tapi di belakangnya ada Sofwan. Sofwan ini dasar disuruh oleh Rasulullah, apa, bulik tuh di belakang badudi, badudi nih. Kalau pina ada kaciciran, ada nang garing, kada napa, kakana ikam buat dalam sakadup. Ya, lihat tadi Sofwan sadar yang nak kalubut hirang, apa nih? Ya, orang tadi kada. Ya. Siapa ikam nih? Aku Aisyah. Napa? Periksakan pada kalau buat di Sofwan ka dalam sakadup. Nah, jadi sampai ke Madinah, Rasulullah mencari Aisyah, kada ada. Ah, mana Aisyah? Saya kira mana tahunya. Kada lawas datang Sofwan. Ya, jaga antara 2, 4, 5 jam ja kan nih. Datang Sofwan membawa Aisyah dalam sakadup. Lalu jar Abdullah bin Ubay, ini Sofwan lawan Aisyah melakukan zina. Itu barakat berapa? Buhan munafik. Ada Rasulullahnya, kenapa percaya kada jua? Kada jua kan tahu dia lah. Kada percaya kada jua. Kan dua dia Sofwan lawan nama. Sofwan membawa apa? Membawa meheret nang anu untanya. Aisyah dalam sakadup. Padahal bapaan ada sidin. Sofwan ni melarang bini Rasul, saya buat pian seperti dalam nih. Nah, ada sahabat orang Arab, orang. Nah, kayak kita mata-mata keranjang kan. Kangkalung dapat ya? Hah? Kangkalungnya dapat. Nah, kada kisah dia dapat kerja lah. Cuma yang kecil kayak itu. Sahabatnya tak ada. Jadi Aisyah ini handak membela diri kada kawa aja, saksi kada. Sofwan membela diri kada kawa aja. Jadi Sofwan tu selama sidin wan Rasulullah ngalih berdepan, sap dawan urang pasti urang dah. Banyak habar lalu antar kan seluruh nang Madinah pada ketika itu bahwa Aisyah melakukan zina lawan Sofwan. Kalau positif terus dijaga Abdullah bubuhan nang munafik. Jadi Rasulullah mengumpuli kada Aisyah selama 40 hari. 40 hari lawasnya ini nang turun wahyu. Nah, ya selama 40 hari ini Aisyah nangis saja. Jambaan ini kuitan sarik jua, kuitan Abu Bakar ini kada jua sarik. Cuma kada anu, kamu bujuran nak ada bisi anu kah? Ada bujuran ada pacaran di Jakarta lawan Sofwan ni kada ada, bahaya. Jadi ngalih ai mambila jua. Rasulullah ketika itu kada mahiring di sini lagi lawan apa? Lawan Aisyah. Kalau kubujur. Kalau kubujur. Kisah ini nih. Ini selama 40 hari wahyu kada turun lawan Rasulullah, puasa jua dipadahakannya. Nah, berarti ya, anu wahyu kan patar aja. Anu kada turun lagi, ujar Abdullah, lantaran Rasulullah apa? Lantaran bini Rasulullah apa? Memperbuat sesuatu aja lihat lagi dengan baik. Rasulullah ini kada mau mendahakan pasti berzina kada jua, kada berzina kada jua, sabab yang ada wahyu nah, ada betul kan. Jadi setelah datang ayat kepada Rasulullah menyatakan, "Innalladzina ja'uka bil usbati usbatun la tahsabuhum syarran lakum," di surat Bara'ah tadi. Orang-orang nang datang ke belakang engkau itu, Tuhan itu tidak ada membuat kejahatannya. Untuk jangan kata Aisyah kada berbuat apa? Kada berbuat kejahatan. Lalu dipanggil oleh Rasulullah Abu Bakar, Aisyahnya. Nah, aku datang sudah ayat. Bukan pesan ikam kada dapat. Mudahan ikam kada melakukan zina jua. Lalu jar Abu Bakar, "Usykuri Rasulullah. Ya Aisyah, wahai anakku Aisyah, syukuri Rasulullah. Terima kasih banar ikam Rasulullah." Artinya nih, menjual habar nih. Nah, ketika itu, anu Aisyah nih, sidin pana. Ketika makam pana, "La asykuru ahadan illallah." Pandangan sidin di hati sidin ketika itu Allah Ta'ala lagi, Rasulullah pun ada. Sapingkutannya lagi. Bapingkut wan laki Rasulullah lah. Nah, kada saya jua. Sidin kada madahkan apakah bujur atau kada. Maka kada ngerti ini jua waktu itu. Wan kuitan, ikam nak ai mun ada bujur-bujur anu apanya melakukan zina, artinya aku kada apa-apa. Ikam jar haja, mangalih jar Abu Bakar. Bisa kada ada ya apa kan? Nah, jadi nang saksi ini kada ada membuktiakan bahwa sidin ini kada melakukan zina, kada ada. Jadi nang ngaran-ngaran ini sini kada payu, sini kada payu, mana buka ya? Nah, si kawan lagi. Nah, itu gunanya, artinya makhluk tuh lari pada kita berataan, bila kada jujur kita berataan, itu bukan Tuhan mana. Itu akibat bisa napa? Akhirnya kita itu napa bajamba lawan Allah Ta'ala lagi. Ini ya mana? Pandangan Aisyah pada ketika itu kada ada yang lain. Pokoknya nang apa aja, nang apa aja, nang Tuhan aja. Nang di hati Aisyah tuh Tuhan aja. Ya Allah ya Tuhanku nih, ikam bikin aku apa aku nih. Nang tahu ikam aja. Sampai turun ayat wahyu itu nah, wahyu itu nah. Ya itu masih aja maka pana Aisyah. Nah ini artinya pana, kada ada ingatan lain. Uskuri Rasulullah. Syukuri Rasulullah nih, nang batakan ikam nih. Sidin kada memandang Aisyah, anu Rasulullah lagi nang wasilahnya, wasitahnya nih, perantaraan nih. Sidin mandang Allah Ta'ala nang malapasakan nih, sakit itu pang. Tidak ada urusan dengan Rasulullah, Aisyah aku Allah Ta'ala nanya. Padahal kada Nabi ada malah wahyu turun jua. Nah, jadi Abu Bakar pada ketika itu makam bakar. Ada Abu Bakar, Allah Ta'ala dilihat, Rasulullah wasilahnya makhluk dilihat, makhluk dan Allah ada di hati. La yasykurillah, la yasykurullah man lam yasykurin nas, itu hadis. Tidak bersyukur lawan Allah orang kada bersyukur lawan manusia. Jadi kada duanya syukur, syukuri Rasulullah, syukuri Allah Ta'ala itu ya jelas sudah di hati kita. Pada zahirnya kita syukur kepada makhluk, pada hati syukur kepada Allah, kepada Allah Ta'ala. Itu orang makam baka. Ada Aisyah ini kada, kalau misalnya apa? Nah, lamun orang makam ni, makam pana di bawah umuran, ya mudah kaya Hallaj. Abdul Hamid paling anu Ambulung itu pana baumuran beturang. Kada ampihannya jasad nenek. Mana Hallaj? Oh, Hallaj Mansur Al-Hallaj, mana Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, Allah Ta'ala aja Hallaj. Di sini. Di mana Hallaj? Kada apa. Pokoknya di mana aja mati cubati ila Allah perkataan perkataan sidin semuanya perkataan orang-orang nang tenggelam di lautan tauhid. Orang-orang makan fana tak di pedoman lagi. Jadi mendapatkan makam bako ini tidak mau pak bako kalau sebelum orang tu makam fana. Dan makam fana ini lalu makamnya ni nang macam-macam gawiannya tu kada kawa di anu ge. Kada kawa di itu. Ujar Amr bin Farid dalam qasidah sidin, "Wa ba'dal fana'i billahi kun kaifa ma tasya fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wajibun." Setelah orang itu fana dengan Allah, wa ba'dal fana'i billah kun kaifa ma tasya, perbuatan apa nang dia pegawi itu, apa aja nang gawinya itu kun. Nya orang sakar, mana kawa diancam dia berdua data. Lamun beumuran, betul nonton apa? Pana, tu orang dianukan lagi ya sakar jurang. Dan kada kawa orang itu mendapatkan makam bako kalau kada setelah makam pana dapatnya. Namun orang pana beumuran, ya nang kada kawa diikuti deh. Dia kaya Mansur Al-Hallaj, dia kaya siapa? Syekh Abdul Hamid Ambulung. Takana-kana dia Habib Ahmad nang di Aurah almarhum. Takana sidin pana, bayangkan hus-hus itu memburi apa? Memburi nang tikus kesadaan. Jadi mandi sidin makmum dulu, barang sembahyang. Jangan acuh, jangan begitu sembahyang. Tetap diterusakan kita sembahyang. Ayang ada yang gitu kita. Hah? Kita ada mau ikutin nih. Apa tuh Haji Marzuki suah baimaman wan Ali Aurah Habib Ahmad aja sama berapa tuh sih nih. Jadi jar Tuan Guru, ya dulu aja kan. Bah, tak Allah Akbar, sarakaat tuh dua rakaat sudah. Ganti ku sabu di anu tuh, hus hus hus. Jadi sidin masuk kan. Kampung sidin tikus tuh aja, ujar nang anak. Lah Tuan Guru kan. Imbah kampung sidin itu ada gayung di banyu di kandi di anu deh. Di banyu tuh. Di kandi habis banyu, angkat sidin kandinya tuh, wan sibuknya, wan sibuknya. Aku aja sidin mulaan di mandi sidin dulu. Jangan bebetah aja, jangan bebetah. Pas bayang di bebetah kami aja. Pas betah betaan. Habis betaan, habis banyu kandi dah. Betah betaan, aku ini banyaknya. Hanya pun nyambung, bayang. Jadi masalah tidak ada nang bulihnya mengada, gitu. Sah, ya sama kita. Ini apa ya? Maka apa nih? Karena ya kan dia ketemu. Haji Kiai habis itu lagi Muhammad patutnya ikut. Bayang subuh, bayang subuh bisa tak? Yang kisah. Apa nih? Daripada mana tak? Nah, dan desa orang jazab ngarannya. Nah, kayak iris model kelakuan model-model pada ya gua. Di ulahnya. Nah, mau jadi duit nah, guys. Nah, itu orang zaman beda ya, guys. Nah, kayak iris model-model, mamina panah di atas bija. Nah, kawa. Terus tanya guys ya. Nah, kawa aja panah di ulah kawa aja. Ya lah. Ini dasar panah ini kada kawa, kada udah anu, kada udah ulah dasar Allah Taala. Kalau macam-macam ya kalakuan tuh lawan syariat ditimbang kada kawa lagi. Bukan wa fi'luka la wizru. Perbuatan ketika orang panah itu la wizru. Kada badosa. Fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wizru. Jadi ilmu dan perbuatan itu tidak berdosa. Ilmu kada manfaat lagi nya. Kada kawa diukur lawan ilmu lagi tah. Aku mah kawa ditimbang laku. Dalam pengetahuan, dalam syariat kada boleh nitu, kada kawa lagi itu. Dan perbuatannya inya aja pang lah, la wizir. Kada berdosa. Katikanya napa sakar, katikanya gila tadi. Orang panah. Nah, kemudian mun panah baumuran, ya kada kawa diikuti itu. Urangnya jazab. Mun orang panah baumuran kada kawa diikuti anu. Tapi nya panah ini lah paling apa bisa sampai seumur hidup. Bisa sampai setahun. Bisa sampai seminggu, bisa sampai kebanyakannya 3 hari. Bisa salah suah. Kan seketika panahnya. Handak malungkah ke makam bapanya pasti panah dahulu. Kalau nya orang tua ada panah, kada mau makam bapa ada kan. Nah, cuma panahnya ini ima karena salah suah, ini nang banyak 3 hari aja. Kebanyakannya paling keras 3 hari. Nang pina sampai baumuran tu dasar orang ni kaya kita berani dangsanak zaman komplit bahari. Itu baumuran panah sidin. Bahari siapa yang wadah aja ini, ha, ini tah. Panah orang nak. Jazab. Mungkin bisa hamba itu. Itu. Nah, entah istilahnya itu baumuran, tapi jarang banar orangnya, entah jarang banar tah target tah. Model kaya Ahmad, si Ahmad Badui, panah baumuran sidin. Dilihat zahirnya panah baumuran. Kan, model kaya orang gila tah. Nah, jadi kebanyakannya 3 hari, paling lawas 3 hari orang panah. Kebiasaan nang sarik nih. Tidak sejam ja atau 5 menit ja. Tidak salah sudah, seketika aja dah. Betahnya bepindahnya makam bapa. Nah, cuma ngalih apa nang dikisahkan tentang suah jua. Jadi orang itu kada kawa mencapai derajat aulia kalau kada belum panah. Ini panah dahulu. Ini panah ini lamunnya sepanahnya sampai ke mana panah ini batahan panahnya ini, nah kan dahulu tuh. Lomba lawasan haja panah. Nah, itu kan dahulu tuh. Tapi kebiasaannya tadi yang katakan paling lawas 3 hari. Nah, paling lawas 3 hari. Wa maqamul baqa'i a'la min maqamil fana. Dan makam baqa itu lebih tinggi daripada makam fana. Li anna maqamal fana'i maqamul ahadiyah. Karena makam fana itu makam ialah makam ahadiyah, tunggal Allah Ta'ala. Jadi hatinya sikung, inya kan tahunya di dirinya. Nah, ini makam pahanan nih. Wa maqamul baqa, dan makam baqa itu ialah maqamul wahidiyah, makam wahidiyah. Jadi ada nang pertama tu ahadiyah, tunggal Allah Ta'ala. Ada nang makam baqa ni wahidiyah, maasakan Allah saurang ada jua. Makhluk ada jua. Wahid, wahidiyah, urang nang wahidiyah, mewahidkan. Wahidun, mewahidkan Tuhan tu ja. Wa maqamul fana'i maqamu la wujuda illallah. Dan makam fana itu ialah makam tiada yang maujud melainkan Allah. Itu penglihatannya kada ada maujud, Allah Ta'ala aja ada. Itu makam fana. Makam nang la wujuda. La wujuda, kada ada nang wujud melainkan Allah Ta'ala aja. Dalam pandang hatinya lah, pandang mata hatinya. Wa maqamul baqa, ada makam pandangan mata hati sampai ke anggota-anggota nane. Nah, itu kisahnya lagi ada pengrasaannya Allah aja. Makanya Hallaj takuni orang, mana Allah Ta'ala? Ada, ada Allah Ta'ala, Hallaj ada. Mana Hallaj? Ada Hallaj, Allah Ta'ala aja ada. Di mana Allah Ta'ala dalam kantongku, jar sidin. Macam-macam ya, mana sidin? Nya orang pandangan saikung itu aja. Nah, lain kada. Pandangan sidin tahu dah kita. Maqamul fana maqam la wujuda illallah. Wa maqamul baqa maqamu syuhudika. Dan makam baqa itu makam syuhuduka, pandangmu. Bi anna wujudallahi, bahwasanya, dengan bahwasanya wujudnya Allah Ta'ala itu sarin fi kulli dzarratil wujud, nyata ia atau, nah, si misra ia. Makam wujudnya Allah Ta'ala itu nyata ia atau misra. Fi kulli dzarratil wujud, pada tiap-tiap sesuatu yang diadakannya. Ada makam baqa ni, kada ada nang maujud melainkan Allah Ta'ala. Ada makam baqa, makam wujud Allah Ta'ala itu misra pada tiap-tiap zarrah sesuatu yang diadakannya. Jadi makhluk ada dilihatnya, Allah Ta'ala ada, kaduanya ada. Itu modelnya. Kada melihat nang makhluk tu makhluk, apa, di makhluk ini dilihatnya Allah Ta'ala, itu orang makam fana tadi. Nang kada terpandangan Tuhan aja. Bagusannya lagi ya, itu orang nang fana. Ada makam baqa, Allah Ta'ala tu hati lihatnya ingat, nang zahir dan dipandangnya ni, melihat nang zahir jua amitnya. Kada mandangkan Allah Ta'ala. Tagas kena kada ambil kita ni pada iya ni deh. Nah, kada ingat kita lawan Tuhan itu kita ni kena hal, jangan ada kada makam betul. Betul ni, ingatakan deh. Makam lawan hal lain, ada ambil kita ni bahanu ingat, bahanu kada, ya kan? Nang ingat kita ni yaitu artinya Allah Ta'ala ada, seorang ada. Ya kan? Itu modelnya model makam baqa, itu kada makam ngarannya, hal aja itu ngarannya. Dan hilang makam kita kada. Salah. Hilang. Ada metode makam ini, kada ada lagi, kada mau bampihan lagi. Nah, itu nanti makam. Ngatakan beda antara makam lawan hal. Kayaknya tak, bah, aku sudah baqa aku, jar. Sudah fana. Artinya makam itu barang nang sudah mantap, kada mau berubah. Nah, jadi makam fana itu kalau sudah fana, pandang tu Allah Ta'ala hanya satu aja Allah Ta'ala, maulah makam nang baqa sudah lagi datang makhluk kelihatan, ya minta betul ke bakamnya. Jadi untuk mendapatkan fana pada dulu nih, nang sakit. Ada kita ada nih, menu ada, menu hilang, menu ada, menu hilang. Ini ngarannya hal. Nang masih berubah ngarannya hal. Makam itu nang barang nang sudah mantap tidak berubah lagi. Ngerti lah. Apa nyetak sudah makam fana, fana nang pandang tidak ada Tuhan melainkan, tiada makhluk melainkan Allah. Akhirnya sadarnya, sadar, basadar, lalu makhluk melihat inya, tapi Allah Ta'ala tetap ada. Ya sudah makam ada fana. Nah, lalu ngaran makam baqa. Makhluk ada, Allah Ta'ala ada. Ada pijarnya, pijar-pijar urang bahari nyambat. Nah, urang pina anu pijar-pijar ja. Apa nang pandirnya pijar. Lah, waktu hal udah kan bunyi pijar. Datangan ha, ingat lawan Tuhan, pandang Tuhan, nah, padahal banar haja. Padahalnya fana, bungul banar, kada bisa bedakan antara makam lawan hal. Ini kurang sambal mengaji. Nah, nang ada-ada ni hal haja ngarannya, kadatangan hal. Hal. Letak aja nya, letak munnya sudah letakkan makam, makam kan kada berubah lagi. Letak dan tak kada mau berubah lagi nyata. Makanya tadi makam baqa ini tinggi daripada makam fana. Sebab baturang tu kada kawa melungkah ke baqa dahulu kalau kada fana. Nya fana jua selain baturang tu, tang fana waktu itu kadada makhluk nih. Waktu nang pipikirannya deh, pepanasannya, Tuhan aja. Plak ada makhluk kana, nah ini nang maulahkan baqa nih lagi. Makhluk kelihatan. Sadarnya nah nih, iya ke baqa ngarannya. Nah, jadi kada kawa melungkahi baqa kalau kada fana. Sebab fananya makam jua, baqanya makam jua. Jadi makam fana tu masih tetap ngarannya. Lalu ngarannya nih berubah menjadi baqa. Sebab makhluk kelihatan pulang biasa. Udah, nah. Amun kita ni manu, hilang, nah, ini ingatan nang lain. Allah Ta'ala aja ada, atau fana aja di ujar nang bubuhan nang ngaji nyambat, cah. Fana napa tu, hal banar aja. Hal itu hilang kok. Hilang. Adanya hilang, ba ingat nah. Ingat agak tu kurang baik begini aja lah. Ada ingatan lagi, ha. Hilang betul. Jadi, man. Jadi, menahan. Amun baturang nitu sing ubahan lagi, nah, mantap tetap lagi. Amun inya makam, mengatakan lah. Jadi, tadi mengatakan apabila hal itu berubah-ubah, apabila makam tidak ada ubahnya lagi. Jadi, rasakan kita, anu ja, pijar ja, kalau dapatnya pijar, pijar. Halnya nah, karena pijar. Karena makamnya nah, tak. Apa ampih tu? Ya lah, bisa beampihan tu hal ngarannya kada fana. Hal fana, hal baqa. Itu aja tegasnya, tegas kaya baqa. Ada manang ada. Ini turang harat terus apaan lagi? Ya lah, mantap sudah. Ya, barang dia orang nggak tahu barang kita ya lah. ومقام البقاء مقام شهودك بأن وجود الله سار في كل ذرة الوجود. Dan bermula makam baqa itu, yaitu makam pandangmu, dengan bahwasanya wujud Allah Ta'ala itu nyatalah ia atau misralah ia, في كل ذرة الوجود, pada tiap-tiap sesuatu yang diadakannya. Nyata pada setiap nang diadakan kelihatan mata hati. Syuhud, syuhud tu pandang mamata hati, bukan pandang mata kapala. Amun pandang mata kapala, nazar, nazar kalimatnya, ala syuhud tu pandang mata hati. Jadi makam baqa itu pandang dengan mata hati bahwasanya wujudnya Allah Ta'ala itu nyatalah ia pada, atau misralah ia pada tiap-tiap sesuatu yang diadakannya. Jadi misra tu ada aja terus wujudnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tu nang baikungan kah kada? Artinya Allah Ta'ala nang garakakan, Allah Ta'ala nang mangawakan, Allah Ta'ala nang mandiamakan, Allah Ta'ala nang mangguyangkan, pokoknya nang apa aja, nang manjalanakan, ha? Ya, takutnya. Kalihatan artinya gawian Tuhan tu semua kita. Itu saja, bukan Allah Ta'alanya bencukung kalihatan tu kada. Ya kan, nah? Sebabnya kalau melihat sifatnya tu kada bisa-bisa jua sifat lawan nang zat, ya Allah. Sebab sifat tu kada jadi pada zat jua. Entah maksudnya dah. ويسمى هذا المقام, dan dinamakan akan ini maqam, maqamut tajalli, makam nyata, wal zuhur, dan nampak. Artinya makam baqa ini dinamai makam tajalli dan zuhur, nampak, nampak Allah Ta'ala pada pandang mata hati kita. Nah, jadi kada usah diingatakan lagi, hati urang nang makam baqa ini, ini mana lah? Modelnya atau modelnya nih, pang. Apa haja nang ikam menyapai, apa ikam merasa awal pamulaan lah mangatuk talinga tu Allah gitu. Allah nya, aku ni Allah nah, tagasnya kaya itu. Jadi ingat terus. Maningau nang apa aja tu, maningau rumah urang sebelah tu Allah gitu loh. Tagasnya seolah-olah baucap itu Allah nya. Lalu ingat terus Tuhan, kada kawa lupa tu Tuhan. Napa haja nang jangan nang dijapai Allah gitu loh deh. Pangarasaan urang tu. Lalu kada kawa lagi ya inya. Sudahnya kenal lawan Tuhan, مذ عرفت الإله, ini seorang wali. مذ عرفت الإله, manakala tatkala aku sudah kenal lawan Allah, لم أر غيره, aku kada melihat lagi yang lain. وكذا الغير عندنا ممنوع, demikian itu urang nang lain, artinya ما سوى الله, عندنا, di sisi kami, mamnu. Kami nang sudah mendapat makam baqa, fana dan baqa nih, Al-ghairu indana mamnu. Nang masiwallah, nang lain dari Tuhan tu indana mamnu, kada kawa, kada kawa lagi. Jadi sudah kenal lawan Tuhan tu, lam ara ghairaha, kada kawa melihat nang lain. Sebab pada nang lain melihat kah, mendengar kah, melihat kah, mendengar kah, menjapai kah, nang apa aja. Lisanul halnya nih, lisanul hal tu seolah-olah inya baucap, "Aku Allah, aku Allah, aku Allah." Seolah-olah kaya itu dikatakannya, napa nampaknya. Ini orang sudah ditulungi Tuhan, dah kawa lah. Seolah-olah lisanul halnya nang barang tu baucap, "Allah, Allah, Allah." Itu pangarasaannya nih. Dimapanya lupa. Ini sama model kaya orang kaya orang nang karindangan, gimana ya? Nang karindangan, nang apa aja dijapai itu rasa nang diganannya itu ya, nang Tuhan kita tuh. Seolah mengatakan, ya kan, jangan Allah tuh Allah, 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 Allah gitu pang seolah-olah. Nah, naik kurangnya napa kada gawi, kada lupa aja lawan si nang inya karindangan tadi, sama tuh orang lawan Allah tantu aja. Jadi asa terjadinya fana dan baqa ini mahabbah dahulu. Cinta dahulu, munnya kada cinta, nah maisiakan cinta ini berat kita. Bujur-bujur cinta dulu. Misalnya kita cinta lawan orang tuh kada dikenal. Nah, ikam tuh kada kenal orang tuh, kada patuh orang tuh, mau cinta ikam. Nah, pinandu dulu, kenal banar, nah, cinta. Timbul cinta tuh setelah ikam mengenal. Mengenal tuh kawa lah lawan ilmu. Nah, jadi kita kada kawa dahulu mencintai Tuhan tuh mun kada kenal. Ya mengenalnya wan ilmu, ya ilmunya ini nih. Ngaji dulu. Maulah kita supaya kenal nih. Nah, kenal tuh, datang cinta jadi mana kana. Nah, mun kada tahu, kada suah tahu, di mana cinta membahar, ya lah. Mulai ikam rusak lawan bibini, perannya bibini nang paling bungas banar. Nah, di Jakarta susah, kada tahu. Hah? Tahu kada. Maka abang rusakan baitaan surang kada tahu dah, ada rusak. Amun dasar rusak dasar tahu. Kadang-kadang rancak dah tukar amas jua lah. Cuma isuk datang, isuk datang, ha, minta. Hah, tahu kan lah, ini nyimak banar orang dah sih, iya dah. Hah, abujuan banyak ada wah ini berarti kalau dipakai lagi perannya nah. Itu bisa kan? Hah, hah, ya kalau nah. Ini lagi bisa lalu gini ah. Entah tah. Jadi munnya kada ikam kenal apa masa beda apa cinta ikam? Kada lalu ya bentuk umumnya suah kelihatan ya suah. Misalnya adalah, nah, jadi Allah harus kenal mengenal dulu, kenal pinandui dulu orangnya. Kaya apa akhlaknya orang ini? Nah, ramah tamah, orangnya bungas kah pulang kada kah? Nah, minta kumpulan mana orangnya baik rupa, mana sugih, mana akhlaknya baik. Bah, iya benar. Allah Ta'ala itu segenap pokok sifat. Nah, nah pinandu mana sifatnya nih, cocok dicintai orangnya. Nah, sugih beneran. Hah? Baisi sugih apa segalaan? Cocok dipacari nang nenek. Ah, itu tah. Sama jadi kena-kena, tuh sifat-sifatnya Allah Ta'ala bujur-bujur kena, mantap, yakin banar sudah orang nenek. Bah, hanya kita timbul cinta. Itu tah. Jadi makam, makam napa? Makam baqa ini dingarani di sini makam tajalli zuhur. Tajalli itu nampak, kada kesah aja nampak. Ada kita ini hanyar makam kesah. Nang wahini, nah makam kesah. Anu, ikam jadi mana kisahkan orang, ada bibit orang baik, mana baik, rupanya tuh rupa mana sugih, mana pokoknya habis kisah. Paharatnya, dia kisahnya. Sakarang ikam balum makam itu ngarannya hal haja, ini ilmu haja. Suah melihat urangnya nih. Baplak karena makam baqa nih. Ya makam tajalli zuhur ngarannya. Nampak dan nyata kelihatan baik. Ya mana nih orangnya cocok orangnya ini. Dimapa kada kasih lagi ya. Nah, cocok kisah orang. Nah, makam tajalli zuhur. Ada kita nah, ada nih makam apa? Dan makam ilmu aja. Ya itu kapit mahap dalam kayak itu pang. Banyak kaingatan lawan apa ya, ka tokonya masih ya kalau gimana lah. Tapi kita kadang ngaji mana kita aneh lah. Nah, wa hadzal maqamu, dan ini makam itu makam, makam apa? Makam baqa tadi. Maqamu ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha ma'a. Tidak aku lihat akan sesuatu melainkan aku lihat Allah Ta'ala, akan Allah Ta'ala sartanya. Ya. Kada melihat sesuatu melainkan aku melihat Allah Ta'ala besertanya. Nah, otomatis terlihat gimana? Tidak pernah aku melihat gerubak melainkan aku terlihat sapi. Sebab gerubak tu ada mubiran surangannya mun sapi mah. Andai kata sapi tu kada dilihat. Jalan ja gerubak tu nah. Ma raaitu gerubak illa wa raaitu sapi. Nah. Ya lah. Intinya kan, tidak aku melihat akan gerubak melainkan sapi nang kulihat. Sebelum maka gerubak tu sapi sudah ada jadi tu. Sekalipun sapinya kada melihat. Pan mata kepala. Nah, sebab kita berpendapat ini gerubak pasti sudah kada kawa bagerak. Kada kawa bajalan. Tak gerubak bajalan. Pasti sudah kada bisa, kada mau ada sapi yang bawa sih. Kamu pang gerubak bajalan. Hah? Ya kalau dah. Nah, urang nang sudah pinandu banar wan kisah gerubak nah. Pinandu yakin banar kisah gerubak nah. Tahu banar kisah gerubak, kisah gerubaknya ha, main aja surangan, tatap sapi kelihatan. Ya kalau sabab bisa bahayat aja gerubak aja sapi aku pacul aja mau bela-bela kumpul nih. Hah? Gerubak pacul duduk di situ aja. Kada apa-apa gitu ya, Bang. Jadi siapa nah kan gerubak ke sapi kah? Sapi. Nah. Sapi nah ya. Nang bajalan tu siapa, sapi kah gerubak kah? Sapi jua tu eh. Hah, gerubak, gerubak jua ya. Gerubak jua jalan. Dijalanakan oleh sa. Lalu bijak. Lalu bijak lagi gimana? Ya, Aisyah jua nih. Kalau bijak banget lah. Nah, entah. Kan yakin lo kita tuh lah. Sama bica itu nah, bica tuh bajalan. Hah? Walaupun kita tuh melihat tukang bicanya, pasti sudah ada tukang bica, tukang bica nang mengendarai itu pasti sudah. Jadi kita betak melihat nang bica tuh, aja sampai ca, ja aku aja tukang bica yo. Padahal Nah, ada ulis. Nah, kan itu kan coba kah. Bica aja kita. Singgah kada kah? Nang singgah itu bica kah urangnya kah? Nang nyinggahakan lah. Hah? Bica ada apa kah? Isinya bica ini nah kan? Hah? Lalu, nah itu mana nang ilang orang itu. Wa ra'aitullaha ma'aha. Tidak melihat akan sesuatu melainkan talihat tukang bica jua ada. Ini anu perumpamaan aja pulang. Nah, biar akan paham lah. Sekalipun tukang bicanya ada kelihatan mata kepala, tapi tetap pasti ada. Gerubak tadi ya kok ngatakan, lah gerubak unggat unggat itu aja kan. Tapi nyata lihat. Hah? Pasti tukang sapi pacu lah jubakan pada belakang sapi aku mau kawa kan. Nah, sama jua nanti bica kada diringkutinya oleh tukang bicanya. Sambat bica apa nanya? Ca, singgah, apa nanya singgah? Hakun singgahnya tukang bica. Ada gang sini bica bica apa sambat bica yu ha ada apa jua. Pada bica apa lalu? Ikam babuat di bica, di bicanya aku buat. Nah, siapa nang membuat tu bica lah? Nah, bica pada zahir. Hah? Anu, ya lah kak. Kahal lah. Hah? Kahal. Iya. Bisa, nasihatkan lagi sama pada pernah pada harat tuh. Kita gitu lah. Lagi sampai betnya dah. Apa deh? Ya, mati lah. Wa ilma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha ma'ah. Ini pengalasan orang mata. Jadi yakinnya ini dahulu. Dia yakin banar bahwasanya bica ini kada kawa baapa kalau kada tukang bica. Yakin banar gerubak ini kada kawa baapa kalau kada sapi. Nah, yakin banar yakin ini dulu. Yakin banar makhluk ini kada kawa badaya apa upaya kalau kada la haula wala quwata, kada pertolongannya si nang saikung itu an sudah yakin nah hanyar biarkan disambat sapi apa jadi. Hah? Bila gerubak iya terlihat sapi. Ingat ya jua sapi tah mbak sapi iya pas itu pulang tulaknya mairit. Iya kalau deh bapaling gerubak siapa nang malingakan? Hah? Gerubak kenapa apa? La haula wala quwata mana? Hah? Nah, apa? Nyamannya lagi padang satu-satu nih kam ya. Batinggal kayak itu nah. Iya, sudah mau punya apa lagi sudah. Nah, itu tah. Itu tamsil cuman lah. Walillahil masalul a'la. Kada kaya itu pang, ada di tangan Tuhan, udah kada bayar kaya itu, kada. Cuma bilang paham benar aja. Kan kita sudah tahu, lubang tadi kada ada daya upaya. Atawa bica ni kada ada daya upaya. Nang ada gawi, nang ada pada gerobak, nang atau pada bica itu adalah orangnya nang menguasai gerobak atau menguasai sapi itu, menguasai nang bica tadi. Nah, jadi apabila melihat gerobak, terlihat sapi. Apabila melihat bica, kaingatan tukang bicanya. Ya kalo? Wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha qablah, sama itu nah. Dan tidaklah aku lihat akan sesuatu melainkan Allah Ta'ala aku lihat dahulunya. Sebelum terlihat gerobak tu sudah kaingatan aku lawan sapi. Nah, itu maksudnya. Wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha ba'dah. Dan tidaklah aku lihat akan sesuatu melainkan aku lihat akan Allah Ta'ala kemudiannya. Sabarang aja, tadahulu atau ketika itu atau imbahnya hanya kaingatan lawan sapinya, kada apa-apa. Nah, atau kaingatan lawan Tuhan teh, sama aja. Cuma makam laharat, makam nang badahulu. Heeh, belum maka nang talihat gerobak sudah. Sudah batahan. Nang baimbai, harat jua. Nang takamudian ta anu sedikit. Benar, kontak. Tetap barangnya jua. Dan ini makam maka sultan terang tak. Makam maka sultan terang tak. Walakin maqamul baqa, nustadullah. Nah, habis dulu deh. Ya, minggu ini kalau misalkan lah. Iya. Nah, lah, ya. Bilang nah habis sudah tak? Ini mana itu, Mat? Al-Fatihah. Iya, salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. والحاصل أن المقام مقامان، مقام الفناء ومقام البقاء. ومقام الفناء أعلى من مقام الفناء، لأن مقام الفناء مقام الأحدية. Walhasil, hasilnya bahwasanya makam itu, yaitu ada dua makam. Makam peringkat untuk menuju Tuhan itu ada dua macam tadi sebelum, atau tingkatannya makam fana, kedua makam baqa. Sebelum maka orang itu meningkatkan maka mendapatkan makam fana, itu ngarannya hal. Hal ini berubah-ubah, tumat kaya ini musimnya, tumat kaya ini, aanginan, itu hal ngarannya. Sebelum mantap lagi sesuatu itu ngarannya hal. Apabilinya sudah baandak di makam, kada berubah lagi kah? Berubah lagi. Ini kaya kita ini masih hal ngarannya, kada tangan hal, gitu kan. Malahannya ya, pina, pina naik, banyak ingat lawan Tuhan, nah, malahannya. Gestek naik. Ya, ini dah. Ya, kalau nih. Jadi, kada banyak kada dapat belum kita nih. Iya. Mun fana kada dapat, baqa, baqa pulang lah, gitu. Iya. Wa maqamul baqa a'la min maqamil fana. Dan makam baqa itu sidin lebih tinggi daripada makam fana. Sebenarnya makam fana sudah diterangkan, makam baqa sudah jauh nah. Iya. Lianna maqamal fana ini maqamul ahadiyah. Karena bahwasanya makam fana itu ialah makam ahadiyah. Itu makam fana. Makam ahadiyah sini sama aja makam Tuhan nang tunggal ahad satu. Nah, so tunggal inya aja nang ada dalam pemikirannya seseorang itu, ya Allah Ta'ala aja nang ada. Nang orang belalawasan makam fana ini, nang ngarannya jazab ngarannya. Jalan jazab. Itu orang di fana aja orang. Ada berapa-berapa dah. Ya, jazab sambatannya. Sambatan secara tasawuf itu jazab. Nah, jadi cuma makam fana ini jar guru bahari, di sini ada nang salahzah aja. Hilang akhirnya tak. Ada nang 3 hari, ada nang 7 hari, ada nang 21 hari, ada nang sebulan, ada nang setahun, ada nang seumuran, entah. Bagi ingin, tapi yang kebanyakannya paling lawas 3 hari, paling lawas 3 hari kebanyakannya. Karena ini kaya orang gila itu pang modelnya. Allah Ta'ala aja. Lain karena dulu lah, lain lah. Ini saya dasar pandai. Dasar Tuhan kan. Wa maqamul baqa, dan makam baqa itu yaitu maqamul wahidiyah, yaitu makam wahidiyah, wahidiyah. Ini mewahidkan Allah. Jadi Allah Ta'ala ada, kita ada, itu ngarannya. Kita nang mengasakan Allah. Ada ahadiyah ini tunggal Tuhan, ada wahidiyah ini lah mewahidkan Allah. Muwahhid kita sebenarnya. Allah Ta'ala ada, kita ada. Minta tak. Wa maqamul baqa'i maqam la wujuda illallah. Dan makam fana itu lah. Wa maqamul fana, dan makam fana itu di Sifatnya Allah, tumbukan hati. Bukan hanya itu Allah Ta'ala, ada. Minta tak. Hangga ini ingat wan. Ini disebut jua orang nang mustaghriq, orang nang tenggelam di lautan tauhid. Orang nang sudah tenggelam di lautan tauhid, nang orang ini dan makam fana ini, orang ini kada kawa ditaklifi lagi. Kada kawa ditaklifi lagi. Kada kawa ditaklifi ini, inya taklif tu inya bukan kada gugur. Lah, wan inya kada. Cuma orang sakar, orang gila. Gugur luput tu kada wajib kalau sembahyang kesegaraan. Nah, jadinya jadinya nang luput kada apa-apa nih. Pada ketikanya fana, ngerti kada? Pada ketikanya fana. Nang lain kisah nang man arafallaha saqatat anhu taklif. Nah, ini tasalah orang-orang nang maajar atau orang-orang nang belajar. Pahamannya man arafallaha saqatat anhu taklif, ini memang ada perkataan orang sufi. Nah, barang siapa kenal kepada Allah, maka gugurlah daripadanya itu taklif. Taklifnya syariat ini. Kaya ini tuh pahamannya. Kalau zahir lafaz dasar kaya itu, ya kan salam. Nah, padahal taklif itu kulfah maknanya. Nah, kulfah uyuhnya ibadatnya ampih. Nah, ini sakat. Pahaman perkataan orang-orang arif billah itu kada kawa diambil lafaz saja. Makanya itu tasawuf itu kada kawa kada mengaji. Kada kawa kada mengaji. Kalau melihat di kitab, man arafallaha saqatat anhu taklif, barang siapa kenal lawan Allah, gugur taklif, gugur ke taklif ini sangat-sangat taklif ini ya syariat. Sembahyang kada lagi, puasa kada lagi, haji kada lagi. Pokoknya nang apa jadi gawi orang nang di insul khazanah ini kada, ini sudah ada gugurnya, sudah kenal lawan Allah Ta'ala, hilang itu. Kada bagi gawi sembahyang apa lagi, itu pahamannya di sana orang nang luput. Padahal kehendak orang-orang nang sufi, nang saqatat anhu taklif itu, barang siapa sudah kenal, bujur kenal lawan Allah, ujarnya saqatat anhu taklif, gugur taklif ini kulfah, lapahnya, uyuhnya ibadat dah. Bukan kada ibadat. Itu taklif itu makna kulfah. Nah, gawinya aja orang iman. Cuma uyuhnya jadi kulfah berat. Kita ini kan rasa berat. Bahkan sembahyang tarawih kena parak-parak belum puasanya aja kan. Nah, banyak apa aja nang ikhlas, ikhlas lah. Nah, itu kan kita-kita nang kada berasa uyuh nih. Ada orang sudah kenal Allah Ta'ala nih makin sasarba balawas ibadat sasarba nyamannya. Makanya itu disifatkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis sholati wa ita'iz zakati wa yakhafuna yauman tataqallabu fihi qulubul absar. Orang nang kaya ini samalaman beribadat, inya lazat banar nya. Ada kita samalaman beribadat, nah, apa-apa sudah. Ngantuk. Jangan samalaman. Harabat maghrib kena isya kena wujud, ya Allah nih. Nang sudah bujur-bujur inya mahabbah lawan Allah, kenal lawan Allah Ta'ala, taklifnya, kulfahnya, uyuhnya tu hilang. Uyuhnya tu hilang. Bukannya taklifnya sembahyang ini hilang. Nah, ini kebanyakannya orang-orang nang mengaji nang alang-alang, alang-alang pang tasawuf mengaji alang-alangnya. Kalau nya kada wajib sembahyang tu sudah. Anu sawa kosil sudah sampai. Katarangannya ada kitabnya. Ya, itu nang saqatat anhu taklif nah, kulfahnya. Memang ada perkataan orang sufi nang kaya ini, cuma uyuhnya. Macam. Jadi kulfah itu makna uyuh, makna lapah. Jadi orang nang arif billah nitu, ibadat nitu rasa makan Iya. Makan apa? Makan itik panggang aja kanu nyaman banar, lazat banarnya. Ada kita nih ya, lapah uyuh. Sebab kada kenal bujur lawan Tuhan lagi, kenal jua pang kakanalan ngintu. Pokoknya setiap orang nang kenal lawan Allah, ibadat rami. Ada orang nang kurang kenal lawan Tuhan nih, ibadat lapah. Nah, kita nih. Ya kan nih, amun pina bapandir nguya urang aja, semalaman lawannya. Nah, iya kan nih. Gagat mata. Jangan baibadat. Ya, kan. Nah, itu perbedaannya antara orang arif dan kada arif. Jadi kita nih jauh kenapa maqam. Wa maqamul fana'i, sudah, maqam la wujuda illallah. Wa maqamul baqa'i maqamu syuhudika. Nah, jadi orang fana tadi, kalau ketika inya fana itu, kulfahnya ada, taklifnya ada, ini muncul taklif nih, nang sakar taklif nih. Ini orang sakar, orang gila, orang junun. Pada ketika itu tah. Lah, ada di, kada sadar berarti. Kada apa-apa baginya. Man bagi kita ada kawan tah. Wa maqamul baqa'i maqamu syuhudika bi anna wujudallahi sarin fi kulli dzarratil wujud. Dan maqam baqa itu maqam pandangmu dengan bahwasanya pandang ini pandang dengan mata, syuhud ini pandang dengan mata hati lah. Pandang dengan mata hati bahwasanya wujud Allah Ta'ala itu sir, ha? Atau sirnya apa? Misra lah. Wujudnya Allah Ta'ala itu misra, hanya sir lah. Misra ya pada tiap-tiap suatu yang diadakannya. Misranya ini, pandangannya ini pandangan benar aja, bukan penglihatan lah. Tidak penglihatan. Modelnya nyawa misrakan tuh modelnya banyu di pohon pisang nah, nah. Tabuk aja di mana aja banyu ada terus tak. Modelnya pengerasaan itu nang artinya tuh napa nyata, nang nyata bukan misra ni misra rasa kada nyata pandangnya tuh dilihatnya nang apa aja di mana aja pincangan mananya aja nya memandang taingatakan, nah hingga taingatakan talihat Allah Ta'ala jakanya tuh ya modelnya tuh modelnya pandangannya tuh awak urang baqa lah memandang urang mandang akuan ini di akuan itu batulis Allah tagasnya. Kan melainkan babetak memandangnya melihat Allah, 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 jadi tak lupa lah masalahnya. Tagasnya itu ada tulisan Allah ya terus. Ngapanya dipandangnya? Jadi orang angkatnya orang apa nggak ada mati sih gitu. Guru sama jadi nang di Martapura nih. Nah, ini sidin tuh malatih supaya memantapkan kalimat Allah ini nih. Ada setiap pandangan dari guru, guru Martapura kisah. Sidin di kalambu gin takini Allah nah, bapapak tulisan Allah jadi kalambu tu. Di mana sidin rancak bahajat tu Allah ja, di muhara lawang tu Allah. Mana aja rumah sidin tu bahari lagi gilaan sidin Allah pang. Supaya nangapa karena jadi lah mahir latihan apa aja dipandang tu Allah. Apa aja dipandang Allah. Jadi badiam di rumah tu nah, ka mana aja. Ah, orang kada tahu tu pina gilaan tu kaya ini pina tulisan rumah Allah bahabis. Ada kada? Ini handak mamantapakan nih. Tunggu sama jadi hari ini dia guru latihan sidin dah. Tapi sidin surang manggawi ini lah. Di atas hubungan jaka jaka berapa? Terus sidin Allah, kalimat Allah jadi sidin tak kira kaya tu Allah ulang supaya nih malatih hati nih pan sakat lombai pandang Allah, pandang Allah mintu latihan sidin, sidin surang di kitab ada aja nanda misalnya nanda cuma ini ijtihad sidin surang. Nang mamantapakan ni karena sapu-sapu ya Allah tu sudah nang sudah anak. Dalam kitab dah kenal sinting siapa ni dapatnya. Nah, ini saya sidin surang. Nah, kumang di kitab ada cara sidin lah. Cara sidin supaya nyaman mamantapakan kalimat Allah ini sabatak mamandang tu Allah. Ini dipandang sidin, pandangan sidin, oh, dilatih sidin, Allah, Allah, Allah. Nah, pokoknya yang di mana sidin rancak mandang terus sidin Allah ya. Gua sama jadi itu ada mati rumahnya aja, sidin kan. Baru guru jadi bisa sidin. Nah, bisa ada latihan ini sebenarnya sudah. Jadi latihannya ini bujur itu kada ada keterangan di kitab syariat dari Nabi atau ulama kada ada nang menggawi ulama nang terdahulu kan. Cuma sidin pada betul boleh aja pang. Asal jangan mainjak-injak nama Tuhan aja kan. Modelnya kita hendak makan aja. Hendak memantapakan. Jadi karena kan betak kepandang dulu ngapa kah menang berarti yang sudah mahir banar pemata ini bilang asa Allah terus. Akhirnya kan ada pandang lain, kawan apakah atau Allah kalimat Allah tuh rasa ada. Nah, Allah ingat dengan Tuhan ini membantu supaya ingat kita dengan Tuhan itu aja. Jadi orang-orang bahari itu dimapa cara supaya ingat terus dengan Tuhan tuh aja. Dahulu tuh sebelum maka sampai nih, mun sudah sampai nanya, nanya apa lagi pang? Kada diulah-ulah lagi tah. Kada diulah-ulah lagi, mun Rasul kada diulah-ulah lagi, ini jadi sorangannya. Jadi sorangannya. Jadi kita tuh harus ada inisiatif nang apa, kada inisiatif nang sekira rancak dengan Tuhan tadi ya. Kan rugi kita. Sabab jar Nabi, nah, kita nanti negeri akhiratnya, "Laisa yatahassaru ahlul jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurillah." Iya, ini nama hadisnya. Nah, lam yatahassar, la yatahassaru ahlul jannah. Tidaklah merasa rugi orang-orang penduduk surga. Illa ala sa'atin, terkecuali menyasal inya atas waktu nang telah berlalu di dunia. Itu sa'ah, itu sa'ah nang dunia. Marrat bihim, nang telah lalu dengan mereka itu, walam yadhkurillah. Waktu itu inya kada sempat ingat Allah Ta'ala, ini aja nanti menyesal. Au kama qala, kaya itu sini hadisnya, kada salah ingat juga. Nah, la yatahassaru ahlul jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurillah. Tidak merasa rugi orang-orang di surga itu, bukannya rugi. Nah, cuma rasa, ya kita tuh lah, bah, jaka kaya itu semalam. Nah, ya apa? Jaka aku Haji Jirman halam tukar tarus. Waktu harga 24 di amas, wahini 26,5 kan gimana? Umpamanya, jaka aku tukar tarus, adanya nih duit ku ganakan, bakal behintalu. Padahal ujung aja nggak jeda. Takurung aja kaya bagi kilo barnya. Ya, jaka pantam tah 2 kilo. Nah, jaka. Yang mana? Bukan rugi kada. Cuma, lah, jaka-jaka ini saini ujungan Tuhan entah. Sama jua kita tuh. Di surga kan ada masuk surga nih. Masuk surga, mudahan masuk surga berataan tuh ya lah. Karena di surga tuh nang manyasal kita ini, nang waktu kita kada ingat Tuhan tuh ya, yang ada. Tidaklah jar Nabi merasa rugi orang-orang surga itu terkecuali waktu yang berlalu di dunia semalam, lam yadhkurillah. Inya kada sampat menggunakan waktu tu ingat lawan Tuhan, itu kan aja merasa rugi. Bah, jaka hanya derajatnya di surga tu kalau liwat banar orang-orang ahlullah nih. Jadi klik-klik mata lagi melihat orang nanti tinggi udah surang. Handak pang nang kaya itu, nang kaya urang baja juma. Surang ni kada. Takaluar sedikit, tapi masuk dalam surga jua. Jadi mun handak kada banyak ruginya, kada banyak penyesalan, bukan menyesal dalam artian apa ya, kaya merasa orang-orang nang naraka tu menyesal. Ini menyesal, uma ja jakanya. Tetap kalah. Harus tetap kalah sedikit, ini. Heeh. Ya, kalau kehabisakan semalam duit kan, ya, jadi mana nukar, ya, harga 12, harga 24. Nah, itu gimana tak? Separuh mikul ja. Nah, itu tak. Jadi berapa banyaknya kita nang kada lupa, nah, kalau dunia ni, kaya itu tuh ruginya, ya aja sayangnya di kolam. Sayangnya, nah, tanggung jawab anu di rumah. Illa ala sa'atin marrat bihim, dan lam yadhkurillah. Nang waktu nang berlalu tidak sempat ingat lawan Tuhan. Atawa waktu itu dipergunakan untuk kada untuk